Noj qab thiab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog tsoom saib sawv daws tib si yom. Kuj yog hais tias tau ntev niaj ntau hnub uas kuv tsis tau los tham dab neeg rau peb tau mloog ua ke koom kev lom zem. Lub niag caij no ces sawv daws rov qab muaj mob rau ces tau khaub thuas thiab ces nkees nkees los tham dab neeg thiab sau tsis tau saum lub txaj los li. Yus ces ua khaub thuas dhau li lawm os, ntshe mob tsis tso yus tseg ces ntshe yus yuav tso mob tseg li lawm xwb os. Ua khaub thuas ces ua kiag qhov no tas ces qhov tod tam sim pib dua thiab ces thiaj tsis tau los tham dab neeg rau peb tau mloog ua ke lawm. Yog li ntawd hnub no txawm kuv yuav seev cev los tham tau lub suab hawb zog hawb zuav no xwb los tham zam lub txim. Twb tsis tau zoo taub hau kiag li os, ntshai ntshai tsam ib pliag ces cov tos tos mloog dab neeg tsis tau mloog, nim no mloog lawm ces thiaj li los ua tiag ua sawv tuaj los mus hais ib txoj saum no rau peb tau mloog ua ke. Yog li ntawd txawm kuv yuav muab tham tau zoo li cas los peb sawv daws mloog ua ke yom. Txoj ntawm no muaj lub npe hais tias kuv niam hluas los ua kuv niam yau. Kuj yog txaus txaus tu siab kawg nkaus hais txog rau ntawm sab uas yus niam hlob niam yau no ces tsis yog yus ib leeg xwb thiaj li tau ntsib txog txoj kev uas niam hlob niam yau no. Thoob plaws neeg ntiaj teb ces yeej muaj txhij muaj txhua li na yom. Yog li ntawd kuv yuav muaj seev cev tham piv txwv tias yog kuv xws li nram qab no. Thaum ntawd kuv hnub nyoog muaj 15 xyoos. Kuv tus niam hluas no mas nws tsis yog niam hluas hauv tsev, niam hluas kwv tij xwb yom. Kwv tij tab sis mas kuv tus niam hluas nws txiv thiab kuv txiv ces yog ob kwv tij hauv tsev kiag na yom. Ces yog niam hluas kwv tij los yog kwv tij hauv tsev kiag thiab xwb os ces thaum kuv muaj hnub nyoog yog 14 los 15 xyoo ntawd, ces kuv txawm, tab mas thaum ntawd kuv twb kawm ntawv yog mos plaub los yog mos peb ntawd lawm ces ho kuv tus niam hluas no mas nws nyuam qhuav kawm mos ob xwb ces kuv txawm paub ib tug hluas nraug nyob rau hauv tsev kawm ntawv hauv. Ces kuv tus hluas nraug wb sib paub, thaum ntawd me nyuam yaus xwb ces yeej xav tsis txog tias tej zaum ntshe yuav sib yuav no ces wb kuj sib paub los tau ob peb lub hlis tom qab ces kuj mloog nws seem lus los kuj hais tias hais tau zoo thiab hais tau raug siab. Ho nws los mloog yus seem lus ces nws yeej paub hais tias hais tau zoo thiab hais tau raug siab thiab no ces kuj yog hais tias sib nyiam thiab sib ntseeg siab kawg nkaus li. Yog li ntawd ces peb tsev neeg kuv yog ib tug ntxhais loj hlob kiag, kuv muaj ob tug nus xwb, kuv muaj ib tug niam hluas ntshe hnub nyoog yog 3 xyoos xwb. Yog li ntawd ces kuv kuj yog thawj tug ntxhais hlob xwb thiab los ces nyob rau lub sij hawm ntawm no ces yus yuav tau mus kawm ntaub kawm ntawv los txog ces yus yuav tau los npaj hmo noj, yus ob tug nus los tseem yau thiab. Kuv ob tug nus ces ib tug hnub nyoog yog 10, ib tug hnub nyoog yog 8 xwb. Kuv niam ces niag muaj me nyuam tsis tshua zoo thiab ces peb cov me nyuam hnub nyoog yeej nim no ib tug hlob ib tug peb plaub xyoos. Ces thaum no kuv niag viv ncaus uas kuv tus niam hluas ntawd ces nws txawm paub hais tias kuv tham kuv tus hluas nraug no, ces nws yeej nyiag no sau ntawv mus rau kuv tus hluas nraug no, tab sis kuv tus hluas nraug no nws tsis nyiam ces nws tsis teb thiab. Nws kuj qhia qhia yus hais tias koj niag niam hluas no sau sau ntawv tuaj li no rau kuv tab sis kuv tsis teb ces kuv qhia rau koj tso kuv mob lwm. Nws yeej siab zoo kawg nkaus, coj zoo rau yus thiab. Muab hais los hluas nraug siab zoo ces tsuas coj zoo li yam kuv tus hluas nraug lawm xwb. Yog li ntawd lub sij hawm dhau tau ob xyoos tom qab uas kuv kawm txog mos rau, ces kuv tus hluas nraug nws kuj kawm ntawv nrog kuv ua ke ib yam nkaus thiab tab sis nyias nyob nyias ib hoob xwb. Ho kuv tus niam hluas ces kawm txog mos tsib los yog mos plaub ntawd xwb, ncaws tsis tshua zoo lawm thiab. Ces nws kuj yog tias nyiam nyiam kuv tus hluas nraug, Kuv tus hluas nraug nws kuj nyob ntawm peb zos ntawd, yeej hais tias tib lub zos hu tib lub npe xwb tiam sis nyias muaj nyias khej nyob. Yog ntawd kuj mus ntawm peb ntawd rau tom kuv tus hluas nraug luag lub zos, cav sib cav ces kuj yog mus tsib rau nas this ces kuj txog lawm thiab. Yog li ntawd ces kuv tus hluas nraug no wb kuj sib tham tau ob peb plaub xyoos lawm thiab. Muab hais los kev nkauj kev nraug ces yus yeej muaj txhij muaj txhua lawm. Yog li ntawd kuv tus viv ncaus no nws txawm cia li muaj plub siab phem, plub siab xav siab phem hais tias nws yuav nyiag tham kuv hluas nraug tab sis mas kuv tus hluas nraug ces ntshe nws yeej nyiam nws yeej hlub kuv tiag. Ces nyob rau thaum lub sij hawm no los ces kuv tus hluas nraug nws yeej tsis tham hluas nkauj li, nws yeej tham kuv, ho kuv los kuv yeej tham nws thiab. Wb yeej tau cog lus hais tias ces wb kawm ntawv tag yog tsis muaj hauj lwm ua ces wb mam li sib yuav. Tab sis nyob rau lub caij no ces kuv ob tug nus kuj kawm ntawv lawm thiab ces ho kuv tus hluas nraug no ces nws yog tus me nyuam nrab xwb. Yog li ntawd ces xyoo ntawd wb kawm txog mos rau, mos rau twb kawm tsis tau tag txawm kawm txog nrab xwb, ces nws niam thiab nws txiv lawv yuav khiav mus nyob rau lwm qhov lawm. Ces kuv tus hluas nraug thiaj li hais rau kuv hais tias tsam nws mus kev deb lawm, wb tsis tau sib ntsib sib pom lawm, ces seb kuv puas kam yuav nws, yog kuv kam yuav nws no ces kom wb sib yuav. Vim rau qhov tsam wb mus sib nrug lawm es kuv tham hluas nraug los nws tsis paub, ho nws tham hluas nkauj los kuv tsis pom. Txawm tsis tham los yus tsis pom ces yus tsis ntseeg siab. Yog ntawd kuv xav xav kuj yog thiab, ces kuv txawm cia li caum kuv tus hluas nraug no, wb txawm sib yuav ces peb txawm khiav mus nyob rau ntawm peb, pais ntawm peb lub zos ntawd mus rau tom kuv tus txiv wb lub zos, ces kuj yog mus li peb plaub xuab moos diam thiab. Yog li ntawd thaum wb sib yuav los tau ib lub xyoos ntau, ces muab hais los muab hais lus tag nrho, ces kuv tus txiv lawv los kuj yog neeg txom nyem thiab, ces tsis tau ua tshoob li. Muab teem hais tias cia kom muaj ib tug me nyuam tso mas mus ua tshoob. Ces yog li ntawd, wb twb muaj ib tug me nyuam, kuv twb muaj ib tug me nyuam ntxhais, twb yug tau twb muaj ib xyoos ntau lawm, muab hais los wb twb sib yuav tau ob xyoos peb xyoos lawm. Ces wb peb mam li mus noj tshoob, thaum peb mus noj tshoob ces kuj noj raws li kab tshoob li kev cai. Yog li ntawd thaum peb ua tshoob tag peb los mus lawm, ces kuv tus viv ncaus no los nws kuj kawm ntawv tag tsis muaj hauj lwm ua ces los nyob lawm thiab xwb. Yog li ntawd ces nyob nyob muaj ib hnub ua cas kuv tus viv ncaus no nws tseem ej tuaj rau kuv tus txiv tom Fev. Ces hnub ntawd kuv tus txiv mus hauj lwm lawm, ces kuv tua zoo nyob tsis nyob kuv cas mus muab txais. Ces kuv nyuam qhuav txais kiag xwb ces nws twb sau ntawv tuaj lawm. Thaum nws sau ntawv tuaj ces kuv los kuj tsis tshua paub ntawv Hmoob zoo thiab paub ua tab ua taug. Ces nws txawm sau nyob zoo tuaj rau kuv tus txiv tab sis nws tsis paub hais tias yog kuv no ces kuv txawm teb nws, teb zoo ib yam li yog kuv tus txiv na yom. Ces nws txawm sau hais tias ua dab tsi lawm xwb, thiab ua cas pom nej zoo nraug li, nyiam nej los ntev lawm tab sis nej twb muaj poj niam lawm es yog nej tsis xav li cas no, rov qab tuaj tham peb yuav ua nej niam yau mas, kuv nyiam koj heev li os. Txawm sau ntawv li ntawd tuaj ces sau ntau ntau kuv twb tsis nyiam paub ab thiab, kuv muab nyeem ua dog ua dig. Ces kuv txawm kaw lus rov qab mus rau hais tias, tab sis nws ho tsis tab nws li duab ces los xyov nws yeej tab tab sis kuv tsis nkag mus saib tom nws tus Fev xwb. Ces ib pliag kuv tus txiv los kuv tus txiv muab saib ces kuv tus txiv mam qhia tias yog kuv tus viv ncaus. Ces kuv txawm kaw lus mus rau hais tias, koj yog leej twg ua cas koj sau ntawv li koj tuaj rau kuv tus txiv? Nws muaj poj niam lawm lauj, nej txhob tuaj sau ntawv ua dog ua dig no, tsam ib pliag wb sib ceg thiab wb tsis sib nkag siab. Ces nws saib kiag tag nrho xwb ces nws txawm muab kuv block kiag lauj. Ces ib pliag kuv tus txiv los txog ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv tias, koj txiv, koj mus hauj lwm ib hnub no lawm es muaj ib niag poj niam sau ntawv li no tuaj rau koj tiag, tab sis kuv kaw lus mus no rau nws, nws cia muab kuv block los xyov ua cas, sau ntawv tsis laib rau nws lawm. koj sim saib seb koj puas paub. Ces kuv niag txiv saib ces kuv niag txiv luag luag, ces kuv niag txiv hais tias, Ho yog, niam, yog leej twg na? Hais tsis yog koj niag viv ncaus thaum ntawd kuv hais rau koj ntawd xwb. Ces nws mam li tshawb mus saib tom fev ua cas yog. Ces kuv xav hais tias ntshe nws lam sau xwb ces kuv kuj tsis ntaus nqi dab tsi. Yog li ntawd ces nyob nyob thaum no ces kuv tus txiv kuj mus nrhiav tau ib txoj hauj lwm zoo tsawm tsawv lawm thiab. Yog li ntawd ces wb los kuj yog hais tias noj li teb nyob xws li chaw lawm thiab. Ces kuv tus txiv wb kuj rov qab tau mus saib kuv niam lawv, ces thaum mus txog ces kuv tus txiv kuj hais rau kuv niam lawv hais tias, thiab wb yeej sab laj ua ntej hais tias wb yuav ua lag luam. Yog li ntawd wb tsis muaj nyiaj ces wb yuav tuaj txais nyiaj me ntsis me ntsis ntxiv thiab kom tau nqis peev tso wb yuav mus ua lag ua luam. Yog li ntawd kuv niam nkawd thiaj li sau sau tau ib nyuag qho rau kuv tus txiv wb thiab. Yog li ntawd wb los ces wb los ua lag ua luam. Kuv tus txiv los ua lag ua luam tau peb xyoos ces wb kuj yog tias muaj nyiaj kawg nkaus li lawm. Yuav kom hais tias tsis muaj nyiaj ces yeej uas muaj kawg nkaus li lawm thiab na. Yog li ntawd ces thaum kuv tus txiv wb muaj nyiaj kiag lawm los ces kuv tus txiv txawm pib ua hluas. Tab sis kuv tsuas xav hais tias ntshe muaj nyiaj lawm ces nws tsuas lam ua hluas kom phim nws lub meej mom los yog phim nws lub koob hais tias nws muaj nyiaj. Kuv txawm tsis rov qab ntaus nqi txog rau ntawm sab uas nws yuav ua hluas mus tham hluas nkauj. Yog li ntawd ces kuv tsis rov qab ceev faj txog, ces nws rov qab mus tiv tauj rau kuv niag niam hluas no lauj. Ces ob niag twb sib tham los tau peb plaub lub hlis tom qab no kuv twb tsis paub txog. Tej thaum nws mus ua lag ua luam ces nws los txog tsev kuj tau nyiaj, tej thaum nws los txog tsev kuj tsis tau nyiaj. Yog li ntawd kuv cia xoob siab rau nws hais tias ua li cas nws mus ntsug twg los tsis tau kawg los yeej yuav tsum tau li ntawm 1000 tawm dollar. Ua cas tau ib lub xyoos ntau los no es nws mus hauj lwm los thaum twg los ces nws tsuas tau li ntawm ib ob lab kis lawm xwb. Yog li ntawd kuv txawm muaj qhov xoob siab me ntsis me ntsis rau kuv tus txiv, ces kuv txawm nug nws hais tias nws mus ua hauj lwm es nws mus ncaj los yog nws mus tsis ncaj ua cas nws ho tsis tau nyiaj li yav tag lawm. Ces nws txawm cem kuv hais tias poj niam dab tsi, koj puas paub hais tias lag luam no yog lag luam na? Tej thaum nyiaj nce ces lag luam kuj tau zoo, tej thaum nyiaj nqis ces lag luam kuj poob peev xwb. Koj puas paub hais tias tej nyiaj kuv nqa rau koj siv no, txawm yog kuv khwv khwv nruab hnub hmo ntuj thiaj tau qhov no, yog koj tsis yuav ces kuv yuav xa rov qab mus rau tus tswv ntawd. Qhov no kuv tseem yog hais tias nqa nyiaj los rau koj lub qhov dig ntawm koj pom xwb, es kuv twb tsis tau muab khoom rau lawv na, vim yog khoom mus twb tsis zoo. Koj txawm tib ntau thiab ces kuv muab koj nrauj kiag ntag hos. Poj niam dab tsi ua cas yuav mus khib tus txiv ua luaj, siab ntev li koj xwb, es yuav ua cas ua tau kuv tus niam tsev? Poj niam muaj coob nrog tsuab tau, yog hais tias koj siab tsis ntev, txhob hais tias kuv tsis tau hais rau koj lub pob ntseg ntawm koj na. Txhua txhua zaus thaum kuv hais rau kuv tus txiv ces wb yeej sib ceg tas mus lub neej xwb. Ces kuv txawm pib txhawj, muaj ib hnub ces kuv tus txiv xyov nws mus dab tsi pem kuv tus hlob lawm lawm, ces nws txawm tsis rov qab nqa nws lub xov tooj. Yog li ntawd ces kuv tus viv ncaus thiaj li hu tuaj, ces kuv muab txais tau tab sis kuv ho tsis tau hais lus, yeej taab pom kiag nkawd ob daim duab ua ke pw tom npab phav kiag os. Ces kuv tus viv ncaus ntawd txawm hu txawm hais tias, Ub, koj cov nyiaj hnub koj muab rau kuv ntawd twb tsis tau txaus kuv yuav khaub ncaws li. Yog tias koj rov qab mus ua hauj lwm zaum no na, koj tau es koj rov qab nqa ib qho los ntxiv rau kuv na, thiab ntu no kuv los muaj chaw siv ntau thiab es, yog koj tus poj niam neb tsis tau muaj chaw siv dab tsi no ces koj muab rau kuv ua ntej. Ces kuv hnov xwb ces nws hais tias, Teb kuv mas, tsis yog koj ntshai kuv lawm los? Ces kuv txawm tias, Yog koj xwb los Seej? Kuv tus viv ncaus mas hu ua Seej na. Kuv xav tias tus niaj hnub kuv tus txiv wb tej nyiaj uas niaj hnub pawv thiab uas mus ua lag luam npaum twg los tab los txog tsev tsis tau nyiaj li lawm, es yog kuv tus txiv coj tuaj cais rau koj los puas yog? Ces kuv tus viv ncaus ntawd mloog yog kuv ces kuv tus viv ncaus txawm muab tua kiag lawm. Ces kuv hu npaum li cas los nws yeej tsis teb kuv li lawm. Tsis kav kuv niag txiv tseem muab tab hu tias me no thiab tas. Kuv pom ces kuv khib, kuv mob mob siab thiab. Kuv cia li tsis qhia rau kuv niag txiv hais tias nws niag hluas nkauj hu tuaj. Yog li ntawd ces kuv mam li xav xav txog puag thaum ub puag thaum i uas nim no nws sau ntawv tuaj li ntawd rau kuv es kuv hais rau kuv tus txiv los kuv tus txiv na kom kuv txhob txhawj txhob ntshai es nws yeej tsis tham. Thaum no kuv mam paub ces twb lig dhau lawm. Yog li ntawd ib tsam kuv tus txiv los txog ces kuv tus txiv pom ib xaim uas nws hu tuaj ntawd ces kuv tus txiv hais tias, puas yog hais tias muaj neeg hu tuaj es kuv teb? Kuv hais tias tsis yog a. Kuv tus txiv tias koj txhob dag dag. Kuv tias puas tas mas muaj neeg hu tuaj kawg tab sis kuv twb kom me nyuam los muab tua lawm a, kuv tsis paub thiab. Ces nws thaum nkaus nws lub xov tooj ces nws caij kiag nws lub tsheb los tawm plaws mus lawm. Ces xyov nws mus dab tsi ib hnub ib hmos nws yeej tsis los tsev li. Hu tau los nws yeej tsis teb, hu tid los nws yeej tsis txais. Ces kuv thiaj kav liam. Yog ntawd nyob nyob muaj ib hnub ces nws txawm hu los rau kuv hais tias nws yuav yuav niam yau. Kuv ua tsis tau tes ces kuv txawm mus quaj quaj rau kuv cov hlob lawm. Ces lawv kuj tuaj muab nws hu cem cem ces nws kuj tias nws lam dag kuv xwb. Yog ntawd ib tsam tsaus ntuj ua cas nws cia coj niam yau tiag tiag. Kuv saib tus niam yau ntawd ua cas nws tseem tsis yog leej twg, txawm yog kuv tus viv ncaus uas yog kuv tus niam hluas ntawd. Ces thaum no ua rau kuv chim siab kawg nkaus li, kuv cia nthos nkaus ib nyuag qws xyoob ntev li ib dag yuav nplawm kuv niag txiv. Los thaum no caij kwv tij tij los chua hlo kuv tus qws, muab kuv zij zog rau ib cag, hais kom kuv ua siab ntev, chim npaum twg los yuav tau npuav raws ib los ntshav ua neej. Thaum no lawv muab lwm qaib kiag nkag nplog rau hauv tsev lawm, ua rau kuv lub plawv yuav luag nres ua tsis tau ib qho me nyuam pa li. Yog li ntawd puv peb tag kis ces lawv kuj hu plig. Thaum no kuv tu tu siab quaj los kuj mag tsis los. Thaum no yus tej me nyuam puv vaj puv tsev tag thiab es yus yuav mus los yus tej me nyuam ntshe yuav ua ntsaj ua ntsuag, es yus yuav nyob los yus tej me nyuam ntshe yuav ua ntsaj ua ntsuag. Es tej thaum yus xav xav es yus hais rau yus tej me nyuam tias me ntxhais los yog me tub, nim no nej txiv siab siab phem rau kuv ces nej niam yuav rov qab mus nrog niam tais laus lawv nyob es nej ua ib siab nrog koj phob thiab koj me yau nkawd nyob mog. Es nej txhob nco nej me na. No los yus tej me nyuam niam hais rau yus tias niam, koj mus es peb nrog koj mus thiab niam. Es kuv txiv thiab me yau nkawd xyov nkawd puas hlub peb. Koj kiag es nkawd twb tsis hlub, tsam peb nkawd haj yam tsis hlub. Koj mus ces peb nrog koj mus, koj nyob ces peb nrog koj nyob, koj ciaj ces peb nrog koj ciaj, koj tuag ces peb nrog koj tuag. Lawv thaum yus hnov yus tej me nyuam hais li no mas ua rau yus rov qab muaj zog ua neeg tshaj plaws li thiab. Txhob xav rau ntawm yus tus txiv xwb, yog xav rau ntawm yus tus txiv ces yus yeej tsis xav kom lub neej no los yog lub ntiaj teb no txawj tig li lawm. Yog li ntawd thaum no kuv txawm tu tu siab ces peb nyob tau ob peb hnub tom qab kuv tus txiv nkawd mus saib niam tais yawm txiv los, ces lawv kuj teem tshoob hais tias kom ob peb hnub xwb ces mus ua tshoob. Yog li ntawd chim siab tshaj plaws, thaum no yus tseem tau ua kiag niam tais ntsuab lawm thiab. Kuv kuj leb mus ua kuv tus txiv thiab kuv niag niam yau nkawd tus niam tais ntsuab thiab los. Thaum no yus laus lawm mas yus mus txog mas yus txaj muag rau yus niam yus txiv thiab. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yus txaj muag rau yus tej phooj tej ywg. Yus niam yus txiv mas yus txaj muag hais tias ua li cas yus twb zoo nkauj thiab es lawv tseem tuaj yuav kiag yus tus viv ncaus hauv tsev coj mus ua niam yau lawm. Thaum no kuv mus txog ces kuv yeej quaj quaj rau kuv niam nkawd. Peb noj tshoob tag hnub peb yuav los ntawd ces kuv yeej tsis kam los lawm. Kuv hais tias yog kuv tus txiv yuav kuv tus viv ncaus ces kuv tsis yuav kuv tus txiv lawm, kuv yuav nrauj. Los thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd nim hais tias kom tsis ua lub siab ntev, yuav tsis yuav los twb yuav lawm. Yog kuv nrauj ces kuv tej me nyuam yuav ua ntsuag, kom kuv kav tsij los ua cav lwj sib ib, nyob tau tsawg hnub los mam nyob. Yog li ntawd thaum no kuv xav xav los ces ua tsis tau tes ces kuv rov qab nrog kuv tus txiv lawv los thiab. Ces thaum peb los txog tsev, kuv quaj quaj taug kev rau kuv tus txiv. Kuv tus txiv yeej tsis hais rau kuv ib lo lus zoo li, nws hais tias yog kuv tsis kam yuav nws lawm ces kom kuv nrauj xwb, nws yeej tsis cheem. Raug nyiaj li cas nws yeej tuaj yeem xa kuv. Txawm kuv nyob los nws yeej tsis hlub kuv lawm, txawm kuv mus los nws yeej tsis cheem. Yog li ntawd kuv kuj yog txiav txim tsis tau li. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, yog kuv nrauj koj, cov me nyuam no tej zaum kuv yuav tsis muab rau koj ib tug li. Txawm zoo thiab phem los kuv yuav coj kom tag nrho nrog kuv mus. Kuv tus txiv yeej hais rau kuv hais tias, koj cov me nyuam ntawm no, yog hais tias koj yuav yuav no los kuv yeej tsis nim no cheem koj li. Koj yuav yuav tsawg tus los koj tseem nqa mus kom tag. Tseg kuv thiab kuv tus me niam yau ua leeg nyob xwb, koj wb siab tshaj lawm hov ntau. Yog li ntawd ces kuv tus txiv kuj muab nyiaj xa kuv, ces kuv kuj rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob. Thaum no ces yus tu tu siab, thaum yus rov qab los txog no yus niam thiab yus txiv ces kuj tsis luaj twg thiab yus ob tug nus. Tab sis tej nyab ces hais ib los los tsis ntshai siab yus, hais ob los tsis ntshai tub qaug yus li lawm. Yog ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv ob tug nus kuj mus ua tau ib lub me nyuam tsev nyob tsis deb tsis ze rau ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawv qab vaj tsib taug rau peb cov niam tub nyob. Niaj hnub nim no kuv los yeej tsis tau yuav txiv li, thiab kuv niam peb los kuj yeej nyob xws li teb xws li chaw. Kuv tseem hnov xov hais tias ob niam txiv no mus ua zog nyob rau sab Thaib lawm thiab no. Kuv tsuas thov foom ib lo lus ua zaum kawg no rau kuv tus txiv thiab kuv tus niam yau no hais tias, kuv tsuas thov kom nkawd sib sib ntshaw, kom nkawd sib tau lawm kom nkawd sib sib hlub. Kom ib hnub tom ntej no kuv hnov nkawd xov los yog hnov los rau ntawm lub moo zoo hais tias nkawd txawj txawj sib hlub kom kuv ntshaw ntshaw, es kom kuv tsis txhob hnov los rau ntawm lub moo hais tias nkawd tsis txawj sib hlub es niam khiav tseg txiv, txiv khiav tseg niam. Es kuv tsuas thov foom ib lo lus zoo rau neb hais tias neb sib tau lawm ces neb yeej meem sib sib hlub no lawm tod. Niam yuav ua dab tsi los niam yuav tsum nug txiv, txiv yuav ua dab tsi los txiv yuav tsum nug niam. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv yuav tsis thov muaj dua ib lub neej ntxiv lawm vim yog kuv paub txiv neej lub siab phem tag. Kuv yuav ua ib tug poj nrauj los ib tug poj ntsuam tu kuv tej me tub me nyuam nyob rau lub caij lub sij hawm thaum kuv laus kuv tej me tub me nyuam thiaj xav hlub kuv lawm xwb. Yog li ntawd kuv tsuas thov kom neb ib niam txiv txawj txawj sib hlub mus rau lwm hnub yav laus mog. Yog li ntawd nws kuj muab hais tau tu tu siab kawg nkaus li thiab. Ces txoj dab neeg no los xaus li no lawm xwb ne yom. Kuv vam thiab cia siab tias txawm kuv yuav muab tham zoo li cas los thov nej zam lub txim pub rau kuv tus uas piav thiab. Niag mob taub hau ces piav lus ces hawb zoj hawb zas hawb zis no xwb los thov zam lub txim pub thiab ne. Mob taub hau ces ua pa ces twb laj laj huam tau pa ua tawm kawg nkaus li os cov me phooj ywg sawv daws. Nej puas paub hais tias lub caij no ces rov qab ib phaum khaub thuas los thiab mas ceeb ceeb lam tau kom khaub thuas dua li. Yog ntawd mam sib ntsib dua lwm zaj.